Dia mau bikin apa? Burung. Burung apa? Ini. Oke, ayo silakan dibikin. Udah bisa bisa. Yang di sini. Oke. Betul dari sini. Nggak tahu bunda. Salah. Kenapa salah? Sepertinya betul. Enggak. Betul. Ini betul enggak? Di bawah kayaknya itu. Zaki bisa bantuin dedek bikin burung? Enggak bisa. Oh. Dia bisa bikin sendiri. Oh keren. Ayo. Cing. Bisa nih. Bisa. Ya, apa ya? Seperti ini. Dari sini. Ini belakang. Kalau lebih tak, Minta tolong udah aja kalau nggak bisa. nggak bisa bu. Udah Zaki mau nolongin nggak? Dikit lagi tuh, dedek udah bisa ekornya tuh. Hah? Tuh. Tapi dia ambil aja ya bu. Iya. Tidak, lanjut ke sini. Jadi. Udah jadi.